Wal. Umywalka. Umywalce. W umywalce. Umywalce. Tak. Jest. Tak. Win. Nie ma y. A. P. Łono. Tak. Łono. Peł. Łono. Pło. Czyli co to za wyraz? Pło. Pełno. Pełno. Tak. Pijany. Świetnie. A całe zdanie pamiętasz? Tak. Jak to było od początku? Tu. Nie, no od tego. Tutaj ostatnia linijka. No. Wy. Takie. No tata. Umywalka. C. Umywalce jest pełno pijany. Świetnie. Umywalce Brawo. jest pełno